Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ӝыны арлы йылпумъянъёс но быдэстоно ужпумъёс сярысь вераськизы туннэ Пичи Пурга ёросын. Элькун но ёрос кивалтӥсьёс отчы «Бусылэн нуналэз» нимо ужрадэ вуизы. Шаерысь гуртъёсын выль фельдшер пунктъёс усьтӥськыло. Лэсьтӥсько соос туала технологиосъя. Одӥгез сыӵе огет ужа ни Ижкар вӧзысь Костина Мельница микрорайонын. Вавож черкогуртын кужымзэс мертазы арлыдоос. Татын соослэн кыкетӥ гужем спартакиадазы ортчиз. Вормисьёс шаермылэсь данзэ туэ сӥзьыл Россия спартакиадаын утёзы. Москваысь адӟытонъёсъя «Манеж» залын «Единая Россия» партилэн 15-тӥез ӧтчамез ортчиз. Отчы быдэс кунысь 2000 делегатъёс но ӧтем куноос пыриськизы. Съездэ люкаськемъёс Кун Думалэн сизьыметӥ ӧтчамаз депутатэ кандидатъёсты юнматӥзы. Озьы ик кутӥзы партилэсь программазэ, кудӥныз со куарусён толэзе быръёнъёсы мыноз. Та ужкагазэ Россиысь вань улосвылъёслэн кулэяськонъёссы пыртэмын. Съездлэн делегатъёсыз программалэсь ӵектоссэ пӧртэм площадкаосын эскеризы. Вераськонъёс туж лэчыт мынӥзы, пусйиз Владимир Невоструев. Вань вопросъёс, кудъёсыныз туннэ регионъёс соглаш ӧвӧл, и со вопросъёс сётӥсько прям, кин вести каре модераторъёслы, и чакласьком, что соос маиз ке ещё воштэмын луоз. Гурт возёслы ужан техника поттӥсь огазеяськонъёслы Удмурт Элькун субсидиос висъяны луонлык утча. Вераськон мынэ ог 80 миллион манет сярысь. Федерал министерствоысь но туэ тросгес коньдон витё гурт эштосъёслы выль техника басьтыны. Ӝыны арлы йылпумъянъёс но быдэстоно ужпумъёс сярысь вераськизы туннэ Пичи Пурга ёросын. Элькун но ёрос кивалтӥсьёс отчы «Бусылэн нуналэз» нимо ужрадэ вуылӥзы. Бусылэсь нуналзэ элькунын арлы быдэ пусъё. Гурт возёсъёслэн кивалтӥсьёссы понна кенешон ортче, та вакытлы ужлы йылпумъянъёс лэсьто. Ужрад ортчиз туэ Пичи Пурга ёросысь «УАССР-лы 10 ар» нимо возёсын. Эштос та дырозь кун инлыкын тырше. Россиын сыӵеос 20-лэсь ичи кылемын ини. Озьы ке но возёс азинскись. Тани та предприятие милям 20 процентсэ сётэ продукцимес. Солэн территориез бадӟым. Если ми та территориез умой быгатӥм ке развивать карыны, со бадӟым луоз азинлык милес районмылы. Гурт возёсъёслэн кивалтӥсьёссы пусъё: пумиськонын котьку но маке выльзэ, эштоссэс азинтон вылысь амалъёсты утчало, тодыны тыршо, ог-огзылы ӵектон-дэмланъёс сёто. Ялан азинскон котькуд удыс понна валтӥсь ужпум. Интыын султыны кулэ ӧвӧл, вот ар, если вуиз ке ар, со арын, значит, 3-5 процентлы умойгес ужаны кулэ, вот, чорыг будӥсьёслэн чорыг дорын, кин ю-нянь вордӥське, со интыын умой ужаны кулэ. Йӧл, сӥль лэсьтэ, соосын, вот, 3-5 процент каждый ар вуиз ке, бадӟымгес, тросгес лэсьтыны кулэ. Вот, мон малпасько, со интыын ужаны кулэ трос. Гурт возёсъя элькун министерство та вакытэ нырысетӥ интые пудо сиён дасян ужрадъёсты пуктэ. Бӧрысь ю-нянь октон-калтон ужъёслы рос-прос дасяськыны кулэ луоз. Лэсьтыны туж трос уж, дасяны техника, адямиез, зерновой часть, шуом, уборкалы. И куинетӥез, туэ ми нырысьсэ со сярысь вераськом, юрттоно скалъёслы, лично подсобной хозяйствоос юрттыны сиёнъёсын. Бусылэн нуналаз Россиысь гурт техника поттӥсьёс, будосъёсты эскеронъя институтъёсысь ӧнерчиос вуззэс, азинлыко ужан амалъёссэс возьматыны ваё. Гурт возёсъёслы вань мае бырйыны, уж вылын но эскерыны. Александр Бикузин, Марина Баль, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт удысъя лыдъян-гожъян ужлы Удмуртия дась. Таӵе мылкыдзэ вераз федерал статистикая кун службалэн кивалтӥсез Александр Суринов. Элькунамы Росстатлэн тӧроез вуылӥз перепись азьын юрттэт сётон вылысь. Гурт удысъя лыдъян-гожъянлы дасяськон вылӥ куно матысь тодматскиз Вотка ёросысь Юльской черкогуртын. Со вылӥ дунъяз Удмуртстатлэсь переписьлы ужасьёсты рос-прос дышетыны быгатэмзэс, озьы ик ёрос администрацилэсь переписьлы висъям федерал коньдэтысь вуэм уксёез валаса кутэмзэс. Отын ик лыдъян-гожъян ужпумъёсъя журналистъёслы пресс-конференция ортчытӥз. Иворъёсты вӧлмытонъя сӧзнэтысь ӧнерчиосын пумиськонын валтӥсь юан вал переписьлэн кулэлыкез сярысь. Александр Суриновлэн верамезъя, гурт удысэз азинтонъя кун программа переписен шараям лыдпусъёс вылэ пыкиське. Туэ Ижкарын магниторезонансной но компьютер томография лэсьтонъя ньыль центръёс усьтӥськозы. Эскеронъёс ОМС полисъя дунтэк лэсьтӥськозы, коньдон элькун бюджет висъя. Сыӵе луонлык сётэ кун гарантиосъя программа. Частной кабинетъёс но программаен пусъем тарифъёсъя ужало. Со сяна, МРТ но КТ лэсьтыны возьман дыр вакчиятэмын. Кылем арын гинэ томография ортчыны адямиос куинь толэзь возьмано луо ке вал, табере 30 нунал. Выль томографъёс ужалозы Ижкарысь 2, 7 но 9 номеро клиникаосын. Шаерысь гуртъёсын туэ матысь аръёсы выль фельдшер пунктъёс усьтӥськозы. Лэсьтӥськозы соос туала технологиосъя. Одӥгез сыӵе огет ужа ни Ижкар вӧзысь Костина Мельница микрорайонын. Кызьы воштӥськиз татысь калыкъёслэн улонзы, адӟиз Роман Вагинов. Наталья Седовалэсь ужзэ капчи ик уд шуы. Фельдшерлы Ижкарысь быдэс Костина Мельница микрорайон огназ луоз кемын. Улӥсез 1400 пала. Пӧлазы егитэз но, арлыдоез но вань. Котькудӥз аслаз сюлмаськонэныз лыктэ. Усьтӥськиз та пункт ӝыны ар талэсь азьвыл. Со дырозь улӥсьёс городысь поликлиникае ветлоно луылӥзы. Туж умой, туж мыным туж яра, потому что мон уже татын и укол но пуктылӥ ни уже, это, мынам мужике ноку но со, это, больницае, мужикъёс же соос больницае, это, уг ярато ветлыны, и вот со даже кык пол ветлӥз ни, врачез сыӵе ушъяз. Чаклам графикъя Ижысь татчы пӧртэм ӧнерчиос вуыло, соос пӧлын терапевт, син йӧнатӥсь. Ӧз люкетсалзы мукет эмчиос но, шуо гуртоос. Татын туж витё массаж лэсьтӥсь ӧнерчиез, невропатологез но мукетъёссэ. Соку городэ чик но потано уз луы ни, шуэ Людмила Поздеева. Вот эндокринолог доры нокызьы но шедьыны уг лу, мынам сахарный диабет, и вот, это, 5:30 уже марым кариськод, мынӥськод, милям же автобус 5:30, и то куд-ке дыръя уд шедьыськы. Тоже и глазной но, ну хотя бы вот это, даже глазной вот, это, толэзяз хотя бы одӥг пол ветлысал, туж ӟеч же луысал. Ижысь эмъюртъёсы табере кулэ ке, интернет пыр татын ик гожтӥськыны луэ, юрттэ фельдшер. Палэнын улӥсьёс понна со туж усто амал. Кызьы ивортӥз тазалыкез утёнъя министр, та ар пумозь гуртъёсын эшшо 25 таӵе эмъюртъёс пуктэмын луозы на. Главная задача теперь, чтобы во всех этих ФАПах были фельдшера. Я здесь очень рассчитываю на планируемую к реализации с 17-го года программу «Земский фельдшер», которая на федеральном уровне должна быть принята, когда каждый молодой специалист, поехавший на работу на ФАП, на село, будет получать единовременные выплаты в размере 500 тысяч рублей. Таӵе ик фельдшер юрт ӝутӥське туннэ Иж вӧзысь Вуж Игерман гуртын но. Таиз ӧсъёссэ ар пумын усьтоз. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын чагыр эстӥськон кысконъя калык инвестпроект ужаны кутскиз. Со кун но нимаз адямиос юрттэмен улонэ пыӵа. Котькуд ёрослы элькун бюджет 2 миллион манет висъяз. Та амалъя гуртъёсын газ пыртон 70 процентлы будыны кулэ, пусъё ӧнерчиос. Калык инвестпроект туэ гинэ ужаны кутскиз. Соя чагыр эстӥськон кысконлэсь 20 процентсэ гуртоос тыро. Со 30 сюрс манет пала усе. Озьы газ нимаз юрт дорозь вуэ, нош корка пушкы вуттон ужъёс кузё вылэ усё. Али ёросъёсын быръё гуртэз, кытын газ пыртыны тросгес калык дась. Со программалэн валтӥсь куронэз. Нош вуоно арын коньдон вуоз сыӵе ёросъёсы, кытын адямиос тросэн пырто чагыр эстӥськонэз асьсэ юртъёсазы. Киясаос туэ бадӟым праздниклы дасясько. Ёроссылы 90 ар тырмоз. Солы дасяськем улсын али отын бадӟым лэсьтӥськон ужъёс мыно. Озьы Лутоха, Колошур но Вуж Тигырмен гуртъёсын нуись сюресэз тупатыны-паськытатыны кутскизы. Лэсьтӥськисьёс ужез кык арня талэсь азьло мытӥзы. Сӥзьыл вуытозь 10 километр пала сюресэз тупатыны чакламын. Таӵе ужез Киясаен элькун программа чотын азинто. Бадӟым тупатон ужен артэ палэнэ уз кыле мукетъёсыз но. Гужем куспын муниципал ёзэтъёсысь гуртъёсын нимысьтыз урамъёсты, сюресъёслэсь пичи люкетъёссэс лэсьтыны чакламын на. Ёрослы 90 ар тырмон улсын нимысьтыз уж пӧзе синпелетъёсты дасян бордын но. Али выриськом книга издать карыны, юбилейный книга, кино ачимес лэсьтыны турттӥськом. Мукет мероприятиос, Святой Ключ ремонтировать карыны малпаськом, памятник труженикъёслы тыла, детям войны лэсьтыны. Вот. Конкурсъёс трос мыно, ярмаркаос мыно но, луозы но ещё. Вот, соин сэрен ик та мероприятиослы уксё но кулэ, время но. Люкаськем штрафъёс сярысь юстиция министерство адямилэн ужан интыяз ивортыны ӵектэ. Али тыриськон сярысь ивортонъёс улон адресъя вуо. Озьы ик соос пусъемын кун услугаосъя сайтын. Нош штраф дырыз дыръя уг тыриськы ке, уже пырисько ини суд приставъёс. Кат кутэмын луиз ке, соослэн ужзы капчиялоз. ГИБДД-ысь квитанциос сюрес вылын ветлон радлыкез тӥясьёслэн ужазы вуылозы. Нош ужан интыосты инспекторъёс шедьтыны быгатозы пенси фонд пыр. Соку тыриськонъёс карточкаысь куштӥськыны быгатозы. Туннэ Россиын партизанъёслэн но подпольщикъёслэн нуналзы. Быдӟым тылож вакытэ 75 ар талэсь азьло та нуналэ Совето Союзысь Совнаркомлэн ужкагазэз потӥз. Отын ужпум пуктэмын вал тушмонэн киултэм улосвылъёсын партизан отрядъёс кылдытъяны. Сыӵе партизан отрядъёсын улосчиосмы но ожмаськизы. Тужгес даноез Совето Союзысь Герой генерал-майор Александр Николаевич Сабуров. Быдӟым тылож вакытэ быдэс партизан соединениен кивалтӥз. Удмурт калыклэн данъяськонэз Иван Очеев. Котыртэме шедьыса, 1941-тӥ арын куарусёнысен 1943-тӥ арын южтолэзёзь Белоруссилэн улосвылаз партизанъёслэн пӧртэм группаосазы ожмаськиз. Собере Чкалов нимо партизан отрядлы командире юнматэмын вал. Лек тушмонэн батыр нюръяськемез понна орденъёсын но медальёсын пусъемын. Огъя вераса, 1941-тӥ арысен 44 арозь Совето Союзлэн тушмонэн басьтэм улосвылъёсаз 6200 пала партизан соединениос но отрядъёс ожмаськизы. Партизанъёслэн но подпольщикъёслэн лыдзы 1 миллион пала люкаськиз. Вавож черкогуртын кужымзэс мертазы арлыдоос. Татын соослэн кыкетӥ гужем спартакиадазы ортчиз. Кыӵе амалэн нюръяськизы спортсменъёс, тодӥз Роман Вагинов. Нырысетӥез таӵе спартакиада шаерамы кылем арын ортчиз, туэ кыкетӥез. Но туннэ ик валамон ни, таӵе ӵошатскон одно ик умой сямлы пӧрмоз шуыса. Удмуртиысь вань каръёсысь но ёросъёсысь вуэм спортсменъёс туннэ выль вормонъёслы дась, висисьёс пӧлын спортъя министр но. Болеем за опыт, за мудрость, за состояние здоровья, как бы, да, то есть за продолжительность жизни на самом деле. Одна из задач, которую поставил президент нашей страны Владимир Владимирович Путин, это увеличение продолжительности жизни на территории нашей страны. Та спортсменъёсты пересесь шуыны кыл но уг берытскы, соос ӝог бызьыло, усто ыбылӥсько но вань ужъёслы дыр шедьто. Спорт но физкультура — со тазалык, ӧжытгес висиськод ке, эмъяськонние но шергес вуиськод, шуо ӵошатсконэ пыриськисьёс. Дасяськыны луонлыкты вань-а, ӧвӧл-а, кытын дасяськиськоды, кызьы ортче со дасяськонъёсты? Милям юн умой стадионмы Дэбесын, сельской шудонъёслы, 19-тӥ сельской шудонъёслы дасязы вал. И тӥни табере отын умой дасяськыны можно. Кӧня арес тӥледлы? Мыным 65 арес ни. 65 арес, кытысь тӥ шӧдӥськоды-а, уд-а? Ӧвӧл кадь мыным но сомында арес. Кӧнялы шӧдӥськоды? Уг валаськы. Ваньзы вуиськом. Главное, чтоб желание мед луоз. Мылкыд чтоб мед луоз, конечно, мон туж яра. Мон всякой спортэн заниматься кариськи но, али теннис кельтӥ на, для души. Азьвыл кыӵе спортэн выриськоды вал? Мон шашкаен но шудӥ, Чижов пичи на вал, сьӧрам ветлэ вал, за гуртъёс шудӥмы. Волейбол но, баскетбол но котьмар выри. Ӟырдыт ожмаськон пуромиз ву сюрес вылын но. Таиз амал котькуд командалы шуген сётӥське, угось бассейнъёс гуртъёсын но ёрос центръёсын ӧвӧл на. Можга ёросысь Вячеслав Баранов тыметэ уяны ветлэ. Кыӵегес результатты кадь потэ асьтэ? Ну, кӧня быгатӥ, пӧрмиз, наверно. Ну, яра. Мылкыд кыӵе? Мылкыд умой. Спортлы вообще дырды кыле-а гуртын улыса? Спорт милям гуртын: лопата — копаем, мотыга — окучиваем, коса — косим. Вся работа, весь спорт. Та ӵошатсконысь тужгес арлыдо атлетлы 79 арес тырмиз ни. Озьы ке но со туннэ но спортэн юн кусып возе но пересьмыны уг ик малпа. Татысь тужгес кужмо ӵошатскисьёс шаермылэсь данзэ туэ сӥзьыл Россия спартакиадаын утёзы. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дэри ёрос кунгож сьӧрысь куноосты пумитаны дасяське. 1-тӥ-2-тӥ пӧсьтолэзе черкогуртын фольклоръя «Окно в небо» нимо калыккуспо фестиваль ортчоз. Ужрадлэн нырысетӥ нуналаз Зеленин нимо лыдӟонъёс чакламын, фестивале сӥё-дано усьтон но этнодискотека. Нош кыкетӥ нуналаз Дэри черкогуртысь паркын ёрослэн гырон быдтон шулдыръяськонэз ортчоз. Та фестивале пыриськозы Удмурт Элькунысь коллективъёс, Россиысь коллективъёс но луоз Архангельск область, сэре Смоленск область, сэре Псков, Московская область и сэре Коми, Чуваши. Туннэ понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Выль нунал ваёз мукетъёссэ. Ӟеч луэ.